Nagabihian man sa dalan, mga par. Murag mang-snacks mi ani karon. So, mahatag po mi sa inyo pang-snacks, mga par. Pang-snacks lang niya, midnight snacks. Pang-burger ba? Kamo na bahala ni. Ano yun? Kamo na bahala ni mapalit og burger, mga par. Basta naay gasolinahan diya. Diya namo ni ihulog karon ang grasya, mga par. Kamo na bahala, mga par, ha. Sulod sa nako ni sa itom na kuan, mga par. Plastic, mga par, cellophane. Tapos gilukot, mga par. Sulod na diyang grasya, mga par. Pila na na ka burger, mga par? Mga upat na siguro na. Nya, diya nato ibutang, mga par, oh. Kano? Diya nato isangit, mga par. Kamo na bahala makuha na, mga par. Paunahay lang, mga par. Diya, oh, mailhan ninyo, mga par, oh. Naay poste diya, mga par. Oh, kana nagbitay, oh. Mao na siya, mga par, oh. Mao na jud na, mga par, oh. Klaro na kay CCTV, mga par, oh. Basta naay pula na Star, mga par, Star Oil, ug diyan naay mantika, wala, mao na na, Star Oil na na, mga par, na, no? Nagbitay, mga par, kamo na bahala. Yun pa rin, mga par, huwag niyong kalimutan paki-picture sa item, mga par, pag nakuha niyo ng grasya, mga par. Tapos paki-comment na lang sa ano, sa video na i-upload natin, mga par, para malaman ng ating mga ibang followers, mga par, na nakuha na, mga par, para hindi na sila magpunta-punta diyan, mga par. Paki-ano na lang, mga par, huwag niyong kalimutan, ha. Share and follow and share, mga par, para lagi tayong maghulog og grasya, mga par, sa daan, mga par. Hanggang sa muli, mga par. Bye-bye.